Лыԥсҭазаара зегьы асцена иазылкит, лара лыкәашара ахәаԥшцәа аршанхон. Абзиара шәымаз, аефир аҿы адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Иахьа дсасны даҳҭоуп Аԥсны жәлар рартистка, Адыгатәыла зҽаԥсазтәыз артистка Маиа Герзмааԥҳа. Маиа, бзиала шәаабеит. Бзиара ббап. Маиа, 37 шықәса асценаҿы шәыҟан. Асцена аҳкәажә ҳәа ишәышьҭан. Шәара ишәҳәахьеит, асцена уԥсы ахҭнуҵароуп, ма ааигәара умнеироуп ҳәа. Уи иашоуп. Асцена аԥан цәгьоуп цәгьала. Ус баша-маша узҭгыло акы акәӡам. Мамзар гәык-ԥсыкала уԥсы хҭынҵаны уаҿызароуп иара аус, мамзар зынӡа ааигәара умнеироуп. Избанзар, ари агәылшьап иаҩызоуп, улбаанадоит ус баша-маша ишахәҭоу уаназымнеилак. Сара аҟазара даара бзиа избон, сгәы-сыԥсы хҭынҵаны аус адызлуан. Даҽакалагьы иамуазар акәхап. Иашоуп. Ԥҳәыс ԥшӡа ллахьынҵа мариам ҳәа ԥхьаӡоуп. Иахышәҳәаауеи? Уи нас аԥшӡа ҳәа сара зегь рыцкьыс сыԥшӡоуп сҳәом, аха аԥҳәыс лџьабаа рацәоуп. Уа уҭаҳцәа, уа ухәыҷқәа, уусура бзиа ианубо, убарҭқәа зегьы уахьӡароуп. Аха сара убасҟаара бзиа избон сусура, сыԥшәма зны-зынла дысхыччалон. Маиа дычмазаҩызаргьы аконцерт ҳамоуп уҳәар, иаразнак дгылон, алаф сылихуан. Шәҟазара ҳалацәажәаанӡа, абри хыхь зыӡбахә сҳәаз ахшыҩҵакы иҵегьы иааҳартыр сҭахуп. Аԥҳәыс ԥшӡа ашәҭыц дадыркылоит. Шәара шәыԥшӡара шәԥырхагахахьазу? Ианухәо, хымԥада, уи еилкаауп, аха иануԥырхагахогь ҟалоит. Убри аҩыза шәақәшәахьоума шәыԥсҭазаараҿы? Нас аԥшӡарагьы аҟазарагьы иҟоуп иануԥырхагоугьы, аха уигьы уаӡгәароуп. Уагьаиааироуп. Уагьаиааироуп, уагьаӡгәароуп. Шәара ҭаацәаныла шәкәашаҩцәан. Шәаб аҟазара ӷәӷәа илан, ансамбль Нарҭаа далан, акәашара, ашәаҳәара бзиа ибон. Акәашара гәыбылра шәзыркызгьы, иахьынӡаздыруа ала, шәаб иоуп. Ҳара ҳшыхәыҷыз, сшыхәыҷыз инаркны, сара схы здыруа санааҟала, ашәаҳәареи акәашареи ауп сара избаз ҳаҩны. Аџьџьаҳәа аԥхьаца аашьҭихуан, саб днатәон, ҳахәыҷқәан ҳиркәашон, ҳиршәаҳәон, ашәа еицырҳәон, сан илырӷзон ашәа анаҳәара даналагалак. Убас мацара агәыблыра сҵеит, избанзар, ҳҭаҳцәа рҿы убри ауп иара егьызбазгьы. Нас хәыҷы-хәыҷы саргьы сызҳауа саналага, саҳәшьа ансамбльҿы аус луан, слыҳәеит, сбыҳәоит, абас ансамбль аҿы сцар сҭахуп, сгәарҭааит ҳәа. Маиа, уаанӡа, сара иахьынӡаздыруа ала, шәара х-класск рҿы шәтәан акәашаратә студиахьы раԥхьа шәшьаҿа анеихышәгаз. Ари сшыхәыҷыз усгьы сыҽԥсаауан акәашара, нас х-класск аҿы сыштәаз исаҳаит, Ҭаркьыл-ԥҳак убра аӡӷабцәа, аҷкәынцәа еидкыланы иазыҟалҵоит ҳәа саҳаит. Уи дсаҳан, нас уажәы сан сылмазҵааӡакәагьы ацашьа аҩны сансыҩна сааин, мама, абас, абас, лара ҳгәыла дынхон, лара Ҭаркьыл-ԥҳан, Аза лыхьӡын, даара аҟазара змаз аӡә лакәын, абас сыбгароуп сҳәан, сылгеит, сгәырӷьаҵәа убри сара сзыҳәа жәаҩн гәашәԥхьаран убри астудиаҿы сахьныҟәоз. Нас 16 шықәса цқьагьы ишәхымҵыцзар ҟаларын акәашаратә, ашәаҳәаратә ансамбль ахь шәаннеиз. 16 шықәса цқьа исхыҵӡомызт, саҳәшьа аус луан ансамбль аҿы, уи нас ансамбль аконцертқәа рыман, адәырԥшь инеицыԥхьаӡа избон, сыԥсы цон сахьрыхәаԥшуаз, убра ԥсуа ӡӷаб заҵәык аус луан, Џьениа-иԥҳа Сусана ҳәа, убас цәгьала лыкәашара цәгьала исгәаԥхон. Ус сгәы иаанагон, зныкыр абас сызкәашарушь ҳәа абра. Нас слыҳәеит саҳәшьа, абас сцар сҭахуп, убра срыдыркылозар ҳәа. Сылган, сангәарҭа, усҟантәи аамҭа Фазылбеи Ҟәыруа аус иуан. Напхгара аиҭон. Напхгара аиҭон. 1986. Фба, июн амзазы. Ус рҳәеит, нас лоур ыҟоуп, лыҭбаара ыҟоуп, амузыка бзианы илаҳауеит, нас илылҵо аабап рҳәеит. Саргьы сгәырӷьеит уи азы, уи аҽны сара сныҟәаӡом, сԥрон, усҟара сгәы иаахәеит. Аиеи, насыԥ сыман убра ансамбль сахьрыдыркылаз. Арҵаҩцәа ӷәӷәақәагь шәыман, хымԥада, арҵаҩы ироль акырӡа аҵанакуеит ауаҩы аҟазараҿы, ишьақәыргылараҿы. Сара ансамбльҿы аусура саналага, нас училищеҿы сҭалеит, хореографиа училищеҿы сҭалеит. Уа Едик Бебиа аус иуан, Людмила Чехлаӡе ҳәа абалетмеистер аԥҳәыс уамак дыҟан, уигьы аус луан, аус ҳадылулон. Училище сҭалт, ансамбльгьы, училищегьы сахьӡаны, нас ус ахԥатәи акурс аҿы саннеи, исаҳаит абра уамак дааны дыҟоуп, акәашара бзианы иузырҵо. Усҟан нас ақырҭцәеи ҳареи ҳаилаҵәаны ҳаҟамзи, дақырҭуан, аха нас дара ракәын усгьы усҟан иҟаз. Гиви Вашакиӡе ҳәа аӡә дыҟоуп рҳәеит, убра ҳцоит, акурс итәаз зегьы убрахь ицон. Нас саргьы сцар сҭаххеит. Снеин, даасыхәаԥшын, ус иҳәеит: «Сара аҷкәынцәа роуп исыдыскыло, деточка, ты меня не вытерпишь». Ус сеиҳәеит. Нас: «Я вытерплю, вы только согласитесь», сҳәеит саргьы. Ичҳара цәгьыҵәҟьан, ииҳәо ҟауҵар акәын, иуӡомызт. Иҟазшьа ӷәӷәазма? Иҟазшьа цәгьалаҵәҟьа ицәгьан. Нас иара иукәашогьы ахҭыс иҳәа ҳәа ҳаиҳәон. Уи иаҳкәашо ашәҟәы ҳаԥхьар акәын ахҭыс иаҳҳәар азыҳәан. Аиҭаҳәара. Аиҭаҳҳәар иҭахын. Сара абри хевсурски баллада ҳкәашон, Џьавхишвили ишәҟәқәа рацәаӡаны исаирԥхьеит, убарҭ рмилаҭ бзымдырӡакәа бзыкәашаӡом ҳәа. Нас ани бнапҟьа-шьапҟьа иҟабҵақәо. Дҟаза иашан. Дҟаза иашан, уи са исҭахӡам, уи унапқәа цәажәозароуп. Улақәа, ухы, нас ари акәашаҩ итәы цәгьоуп, избанда, избанда, ари атеатр аҿы ицәажәоит, иуҳәо раҳауеит. Ари асценаҿы ҳара акәашара умцәажәаӡакәа, упластикала, улақәа рыла, унапқәа ахҭыс ааурԥшыроуп. Еиҳараӡак унапқәа убас аус руроуп иҟоуҵо, ани ухәаԥшуа еилыркааратәы. Иара убас асценаҿы ауаҩы иара ихаҭара, ихаҿра анахь днахозароуп. Шәара асценаҿы Маиа Герзмаа шәакәӡамызт. Мамоу. Асценаҿы ҳанықәла, ну, аобраз исыду, аобраз убри ишахәҭоу иназыгӡар акәын. Уа Маиа ҳәа асценаҿы аӡәгьы дыҟаӡам, сара исымоу ахҭыс, абри ароль, убри иназыгӡар акәын. Ус иасҳәеит ҽнак, дмаҷын зынӡа, данааи, Руфик Дасаниа ҳәа, иԥсаҭа бзиахааит, аибашьра дҭахеит, даара дкәашаҩ бзиан. Дыхәыҷын, са дсеиҵын, дысцәыԥхашьон цәгьала. Ус иасҳәон: «Руфик, асценаҿы сара Маиа сакәӡам, уаргьы Руфик уакәӡам. Иҟаҳҵо уазхәыцны, нас акәашаҩ илақәа умхышԥшылаӡакәа акәашара цәгьоуп». Уажәтәи аамҭа нас зегьы бзианы икәашоит, ҳәашьа рымам, атехника бзианы рымоуп, егьуп, аха ани дара реизыҟазаашьа, аӡӷаби аҷкәыни реизыҟазаашьа зынӡа ицәгьоуп, зынӡа ҽакуп. Иара акәашаҩ абри аенергетикагьы ӷәӷәазароуп, хымԥада, насгьы абри алақәа, шәа ишәҳәеит, илақәа ухыԥшылалароуп ҳәа, убригьы акраҵанакуеит. Иаҵанакуеит, избанзар, ани иукәашо қьачақьзар ҟалоит, трагедиазар ҟалоит, убри улақәа иаҳәароуп. Иара иудгыло илақәа умхыԥшылаӡакәа уи аобраз узыҟаҵаӡом. Маиа, шәара шәыԥсҭазаара зегьы асцена акәашара иазышәкит. Шәгәы ишԥаанаго, даҽа мҩак ыҟазма, даҽа лахьынҵак шәоур алшозма? Сара сшыхәыҷыз абри убасҟак бзиа избон, уаҳа даҽа мҩак санылар сҭахӡамызт. Убас бзиа избон абри аҟазара, схатәы ԥсҭазаара еиҵкьыс бзиа избон асцена. Уаҳа даҽа занааҭк шьҭысхуеит ҳәагьы сагьашьҭаӡамызт. Ахаангьы шәыҟамызт, усоума? Ахаан. Абыржә шәышьҭахьҟа шәахьхьаԥшуагьы. Мамоу. Сара абри сызцеи, абри зыҟасҵеи ҳәа сҳәартә сҟамлаӡацт макьана. Ишәгәалашәыршәар сҭахуп асценахь раԥхьатәи шәцәырҵра. Иагьа шәгәы хыҭ-хыҭуан. Сгәы хыҭ-хыҭуама, сҵасон, избанзар, нас сыхәҷын. Аамҭа рацәаны имцаӡыкәа, кәашарак, ҩ-кәашарак саладыргылеит. Саладыргылеит, аха сымшәози, сыхәҷымзи. Абра аџьарский танец ҳәа кәашарак ҳаман, исеилахәеит. Санеилахәа, қырҭуа ԥҳәыск лыбжьы саҳаит: «Уберите её, с неё танцовщица не выйдет» ҳәа. Иаразнак асцена саақәҵан, сцан, ҳҽахьеилаҳәаз сҵәыуо, сҵәыуо, сыштәаз, адиректорс дҳаман убрахьтәи аамҭаны, Харитон Ахба аӡә дҳаман. Игәеиҭеит абри, иаҳаит акулисаҿы дахьгылаз. Днеин саагәыдикылан, бымҵәуан, иҳәеит, ещё докажешь, макьана бабаҟоу, бара быхәҷуп, убри изы ҳабгәаар ҟалома, анҭ ирҳәо ба базымхәыцын ҳәа сгәы ҟаиҵеит, схы дагәӡны убас, сара сзыҳәа дынцәазшәа сгәы ибеит, избанзар убри сгәы ҟаиҵеит дааины, бара акы бацәымшәан, баԥхьаҟа амҩа ду бымоуп ҳәа сеиҳәеит. Аха гәкаҳара шәыздырӡом, сара иахьынӡаздыруа ала, шәхәыҷы аахыс абри шәхы кны нашәыгӡон еснагь. Аҩны санааи ус сызбеит, сара сызхара сҵәуеит, аха убасҟаара аус зуроуп, абри икәашо Маиа лоуп ҳәа рҳәаратәа, скәашаҩхароуп ҳәа адҵа схы иасҭеит сара убас. Нас ус ахьышәзырҳәаз иаҳагьы ишәыхәазар ҟалап. Исыхәеит, астимул шәынаҭеит. Астимул сынаҭеит, да. Есқьынгьы я докажу, есқьынгьы убри акәын схы иҭаз. Убри шԥасылымшари, убри шԥаҟасҵари ҳәа. Нас ирацәаны саԥхьон. Аконцерт ҟаҵаны ҳанааилак, нас ҳахьынхоз аскам хәыҷы аашьҭыхны акоридор аҿы сцаны, убри ашәҟәы саԥхьаны, убри сҽазыҟаҵаны, адырҩаҽны сучитель иҿы сцар акәын. Избан, абри илзыҟамҵеит ҳәа рҳәар еиҭаҳәа, убри, хьымӡӷышәшьа. Ааи. Убас иҟасҵеит, схы адҵа сҭеит, иҟасҵароуп ҳәа, сҟалароуп скәашаҩханы ҳәа. Нас спартниори сареи аус еидаҳулон цәгьала, ибзианы. Апартниорцәа, аумақәа сыман есқьынгьы. Апартниор иара иҟазара акырӡа аҵанакуеит, хымԥада, ицкәашо изыҳәан. Фазылбеи Ҟәыруа. Руфик Дасаниа, Арвелод Ҭарба, Кандид иоума, Вианор Ҭарба, даара иԥсаҭа бзиахааит, даара ирацәаны ҳаицыкәашон. Алик Чамагәа. Апартниор уиркәашароуп. Апартниор ицкәашара, иара апартниор данеиликаауа, аицкәашара мариахоит. Нас иара абри аобраз иҟаҳҵо, ари абас иҟаҳҵап, ари ҳаицәажәаны, амузыка ҳазыӡырҩны, нас убри убасҟаара, убри адует убас ицәырҳгон, ҳара ҳдусҭацәа еибазымдыруа убри иҟаҳҵоз аобраз ҟаларатәы абас инаҳгон. Иҟалахьазма апартниор ицкәашара шәцәыуадаҩны? Шәеиҳәон шәеиҳабы, абри шәицкәашароуп, ахкы нашәыгӡароуп ҳәа, аха шәара шәанеиқәымшәоз, убри аҩыза ҟалахьазу? Ҳәарада, ишԥаҟамло, аха сара апартниорцәа сызцыкәашаз абри дсицымкәашандаз ҳәа сҳәо, убас сҟамлаӡеит сара. Уи нас рызегь еиԥшны иҟалома, аӡәы ас дыҟоуп, аӡәы ас дыҟоуп, рызегь еиԥшны иҟалаӡом, зегьы аобразқәагьы хазуп, аха ахҭысқәа хазуп, аха ус абри сицымкәашандаз ҳәа исҳәо, убранӡа дназгон сара, даргьы бзиа исырбоит ҳәа сгәы иаанагоит апартниорцәа, убас иназгон сара акәашара ргәаԥхаратәа. Ахкы анагӡара еснагь имариаӡам. Ахкы назыгӡо акәашаҩ акәашара ацәа хаиҵароуп, аԥсы хаиҵароуп. Иашоуп. Иахәаԥшуа ирнырыртә еиԥш, ахәаԥшыҩцәа ацәаныррақәа рызцәырнагартә еиԥш, убри аан акәашаҩ изыҳәан, ахкы назыгӡо изыҳәан, хымԥада, нас ихы-иԥсы адиҵароуп, аха иҟоума зегь раасҭа ихадоу аҷыдара? Абзиабара, асцена абзиабара. Аҟазара абзиабара. Дара акәашарақәагьы еиԥшӡам, алафкәашарақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, жанрла иаҳа иуадаҩуи? Алафкәашара уадаҩуп. Иаҳа иуадаҩуп. Иаҳа иуадаҩуп. Избан? Избанзар уа аниуансқәа рацәоуп, уи иҵегьы ухәмарроуп, иҵегьы ани иуцкәашогьы, нас ақьачақьра иҟаиҵо уаргьы ицнаугароуп. Ақьачақьра акәашара даара ицәгьоуп. Нарҭаа рыкәашараҿы Саҭанеи Гәашьа лроль шәыдыргалеит, нас зегьы ирдыруеит Саҭанеи Гәашьа Нарҭаа репос аҿы лхаҭара ҵакыс иамаз. Ари мариаӡам, хымԥада, ианшәыдыргала, ишԥашәыдышәкылеи? Насгьы ишәызцәырҵи убысҟан цәаныррақәас? Асцена шәанықәлоз ишәызцәырҵи цәаныррақәас? Ансарҳәа сара абас иҟаҳҵоит, усҟан нас ақырҭуа кәашараны саблем парикоба ҳкәашон, убри иқәҳгоит, иқәҳамгар ԥсыхәа ҳамаӡам, иҳәеит Васили Михайлович Царгәыш, Нарҭаа ҟаҳҵоит, иҳәеит, абас, абас, ахудожник даауеит, шәеицәажәаны егьины, нас Нарҭаа ртемақәа рацәоуп, рождение Сасрыҟәа ҟаҳҵоит, иҳәеит, убри шәахәаԥшны егьины, шәацклаԥшны ус жәугьы иҳан дааин, нас Ленинградынтә урыск дааны дыҟан, убри иқәиргылон. Ахудожник исзааигеит акостиум, нас акостиум снахәаԥшит, аха ари театртә костиумхт, ари акәашараҿы еиҳа стилизациа амоуп, акәашара акостиум зынӡа ихазуп. Уара, сҳәеит, ари акәашараҿы излаҳшәаҳҵои, ашьалқәа лықәырҵаны, ари атеатрума, егьума сҳәан, нас иҳәеит, амузеи блит, иҳәеит, Саҭанеи Гәашьа лкостиумгьы блит, иҳәеит, егьыҟаӡам, егьи. Нас изхыԥшыло ҳәагьы егьрымам. Аиеи, уажәы. Егьрымамызт. Нас саагьежьын, абни сцеит, срыҳәан, Алексеи Хәыдович уа усҟан уа дыҟан, хымз убра абни стәан, абри архив зегь цәырганы, акостиумқәа зегьы хәыҷы-хәыҷыла, хәыҷы-хәыҷыла Саҭанеи Гәашьа илшәыз убри акостиум сара схала иҟасҵеит, исыӡбеит, иаԥысҵеит, аиашазы. Иара илхаз ахылԥагьы шәара шәоуп ҳәа сыҟоуп иаԥызҵаз. Аиеи, зегьы иаԥысҵеит. Нас акәашарагьы даара ицәгьан, избанзар уа иҟоуп атема, ахьча Саҭанеи Гәашьа аӡиас аҿы данибо, лҿы анылӡәӡәо, уи дышхьчоу зритель еилыркаартә ироуҳәароуп. Нас Сасрыҟәа иира, ари уҷкәын шиакәу, уи напыла, лала, пластикала убарҭқәа зегьы иҟауҵароуп. Даара аџьабаа ҳбеит, аха иҟаҳҵеит, сгәы излаанаго ала. Еиҭах сазыхынҳәуеит абри сызҵаара, Саҭанеи, абри аҩыза аԥҳәыс ду, лроль анынашәыгӡоз асценаҿын, усҟан шәышԥаҟаз? Ҳанаацәырҵлак, нас, абри, нас, ашьхара дылбаауан, дыԥҳәыс ԥшӡамзи, ҭауад ԥҳәыс. Убри ҳанаацәырҵлак, иара аԥхьаӡа схәыҷы қаққаӡа игылан, избанзар, иахьа аԥҳәыс абри леиԥш иҟоу аԥшӡа ԥҳәыс лроль насыгӡоит ҳәа, иаҳагьы амч сынаҭон. Даара абри ароль цәгьала бзиа избон сара. Саҭанеи лкостиум даара шәгәы иақәшәеит, иара ихазынахеит, усҟан иахәаԥшуаз ишырҳәоз, иагьырыҩуеит, астатиақәагьы акымкәа срыԥхьахьеит. Нас убри аҩыза акостиум шәаргьы ишәӡахит. Аҩны, шәхатәы костиум, аҩны реликвиаҵас иҵәахны ишәыман, иалахьынҵахеи? Убри сара амузеи аҿы изрымамыз зымдыруази, ҽнак иаашьҭысхын скостиум, амузеи аҿы снеин, убырҭ убас ргәы иаахәеит, инназга, сгәыдыркыло, схыдыркыло, акостиум ҳагьҳамаӡам, иахьаабгаз иҳәан, аԥсуа музеи наганы ирысҭеит, убри ихшьызаат. Аҳәынҭқарратә музеи иашәҭеит. Аҳәынҭқарратә музеи иасҭеит. Иахьагьы уа иҟоума? Иахьагьы уа иҟоуп. Аха убри акостиум шәышәҵаны џьара шәцалозу, иаҳҳәап, аиқәшәарақәа, банкетқәа роума? Москва диаспора апраздникқәа рымаз априглашениақәа срыҭон, быжьбаҟа-аабаҟа шықәса, сышықәса априглашение ҳара срыҭон, убра саннеилак исышәҵаны скәашон. Абри акостиум ҳаналацәажәо, иабанӡахадоу акәашаҩ изыҳәан ишәу акостиум? Иара изыҳәан мацара акәым, ахәаԥшҩы изын. Раԥхьаӡа игылоу акостиумуп акәашара. Акәашара акәашароуп, аха ани укостиум ишахәҭоу, иӡахны ишахәҭоу, сара изакәызаалак асолоқәа искәашо изакәызаалак, оформлениак ҟамҵаӡакәа акостиумк сышәҵаны асценаҿы сцәырымҵӡацт. Шәхатә лагалагьы Схатә, сара схала, усҟан уажә зегь ыҟоуп, аха усҟантәи аамҭа егьыҟаӡамызт, иадырӡахлақәа, аԥшӡарақәа, егьиқәа, издыруаз ԥҳәыск абра Аҟәа дыҟан, ларгьы лҩызак Большой театр аус луан, убри илзаалышьҭуан аҭитә ҳәа абри аԥшӡарақәа, аблиосқәагьы. Убри иаахәаны, сара схала иаахәаны, оформление ҟасҵон. Шәхала ишәӡахуазма? Ааи, схала исӡахуан. Шәан ибзиан дӡахуан, лҟазара шәылалеит, уи саргьы сӡахуеит, аиашазы. Сара скостиумқәа сара схала, ацқәа зӡахоз иҳаман, ишԥарымӡахоз, аха оформление са иҟасҵон. Ишәгәалашәыршәара убри шәысценатә ԥсҭазаара иадҳәало, иаҳа интерес зҵоу хҭысқәак? Ус сарҳәон аӡӷабцәа, уу, бара ари фанатикуп, ари дхагоуп рҳәон. Сара сзыҳәа, сара схатәы ԥсҭазаара иҵкьыс абри асцена аԥсҭазаара иаҳа избон, еиҭасҳәахуеит, бзиа избон, избанзар, иара адагьы ԥсыхәа сымамшәа ԥсҭазаара сымаӡамызт иара адагьы. Агастрольқәа рахь ҳцон есқьынгьы. Аҳәаанырцә акырынтә шәцахьан. Аҳәаанырцә даара ФРГ, иара Африкагьы шәцахьан. Африка, ФРГ, Мексика, Грециа, Ҭырқәтәыла. В общем, даара ирацәоуп. Шьамтәыла. Аиеи, даара ирацәоуп. Шәышԥарыдыркылоз? Цәгьалаҵәҟьа исгәалашәоит, Грециа ҳаннеи, ус ҳаиҳәеит аиҳабы. Абра Сухишвили Рамишвили иқәгылон, жәамш заҵәык иаанхеит, нас ауаа мныҟәо иалаган, агород ахь иизгеит, иҳәеит. Уажә дара раҵкьыс ҳа ҳаиӷьуп ҳакәӡам, аха уа ҳара ҳтәы ҳансамбль ашәаҳәареи акәашареи акәын. Урҭ ашәаҳәареи акәашареи бзиа ирбон иаҳа, егьи подряд акәашара иҵкьыс. Убра мыз дуӡӡак џьара ҭыԥк мацара, театрк мацараҿы мыз дуӡӡак убра ҳақәгылан. Амфитеатрзма? Амфитеатр, ааи. Ирацәаҩызу ауааи? Сымш иҭәын. ФРГ-гьы хҭыск ҟалахьан ҳәа сыҟоуп, ацирк аҿы шәанықәгыл. ФРГ нас азал аҿы ҳахьықәгылоз, ауаа рацәахеит, цәгьала абилеҭқәа иаазхәоз иамкуа иалагеит. Нас ацирк азал ахь убрахь ҳаиргеит, ҳара ҳаннеи, убри аҽны Бони М иқәгыланы иаалгон еиԥш, ҳара ҳнеит, дара рашьҭахь, ҳара ҳақәгылон. Убра ауаа рацәан цәгьала, нас ацирк аҿы акәашара усҟан имариаӡам, нас арена иаҳа акәашара иаднакылаӡом, аха ишәылшәыршеит. Ҳалҳаршеит усгьы. Асценаҿы еиуеиԥшым акәашарақәа нашәыгӡоит, хымԥада, шәара еиҳараӡакгьы хкы нашәыгӡон. Ирласны шәымаҭәақәа, шәкостиумқәа аԥсахра шәуалзар акәхарын. Убри шәышԥахьӡоз? Уигьы исгәалашәоит сара, нас, апрограмма цоит, Осетински скәашаны санааилак, даҽа кәашарак цон, ашәа заҵәык цон, убри ашәа заҵәык рыла сҽеиласҳәар акәын. Ашәа минута 10 секунд акәын ихцоз ашәа. Убри сҽеилаҳәаны, снеины, иара аԥхьагьы сгылан, амасса згар акәын. Ус иҳәеит ҽнак Вова Гәарчиа, иԥсаҭа бзиахааит. Уара, Василий Михайлович, уара дахьӡаӡом, даҽа шәак ацҵа ашәақәа. Уара уи дхагоуп, дахьымӡар ҳаушәо, всё равно дахьӡоит, иҳәон. Убас аҽеилаҳәара даара ицәгьоуп. Амасса згон шәҳәеит, нас, шәара ахкы нашәыгӡоит, уигьы закә ҭакԥхықәрои? Уи даара ицәгьоу усуп. Уара уанеилахәа зегьы еилахәароуп. Шәа ишәхьыԥшуп. Ааи. Ҟазаратә ԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым аԥынгылақәа шәоухьеит. Ақырҭцәа анышәԥырхагахозгьы ыҟан, издыруеит, ԥхьаҟа шәцара иацәшәон, ирҭахымызт, убри атәы ҳзеиҭашәҳәар. Сара санааи, нас, аӡәгьы дыҟаӡамызт, ишысҳәаз еиԥш, сыхәҷын, нас, ирҭахӡамызт сахьрыдыркылаз. Арбицаҿы сымныҟәоз егьиуаз исыхәаԥшуан, егьин, уберите её, с неё танцовщица не выйдет ҳәа рарҳәон есқьынгьы. Са сҵәыуо раздевалкаҿы саауан, абри абас зырҳәоз. Шәгәанала избан ус зырҳәоз, шәахьаԥсуаз? Аԥсуаа зынӡа инеир ирҭахӡамызт. Ари аԥсуаа ус, аӡәы ус луан, аха еилылкаауан ақырҭцәа. Сара исзеилкааӡомызт. Аха зынӡак абра срыдыркылар рҭахӡамызт. Нас раԥхьа мызкы илшо аабап егьип ҳәа, нас воспитательный шәак сымам рымҭегьы, аха абри срыдыркылар ҳаишәон, ирҭахӡамызт зынӡа. В общем, мчыла, мчыла аус зуан, дара есқьынгьы аҵәы сыларҵон, абри аԥсуак ансамбльҿы дааит, нас афилармониаҿы концертк ыҟан, ҳазегьы ҳгылан, Аслан Ҭамшьыгәович Отырба Васиа данидгылан, ус иҳәеит, уара аԥсуаа аӡәыр ааимагьыма дшәыдышәкылеит ҳәа саҳаит, егьит иҳәан, ӡӷаб хәыҷык дҳадҳкылт, егьит иҳәеит. Нас дусҭада, ара бааигьы иҳәан, даахәмарын, снеины, абас схы дагәӡит, шәмаашьан, абааԥс, аԥсуаа ҳҭахуп, аӡәыр уаҳа иҵегь акәашара рҭахызар, ираҳә, иаагы, шәаа, акәашацәа аԥсуаа рацәаны иалаҳҵар ҳҭахуп, бмаашьан. Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Отырба ҳәынҭқарратә усзуҩ дуун, насгьы акыр аԥсуаа дрыцхраахьан. Шәаргьы дшәыцхрааит ус анакәха? Цәгьалаҵәҟьа дсыцхрааит. Сара сыԥхашьаны сихәаԥшуан, даара исгәаԥхеит ииҳәаз, дида, ари ас иҳәазар, нас ҳасаҭахыҵәҟьазар ҟалап ҳәа, арахь илылӡом ҳәа, анҭ сгәы рфахьан, ари ас аниҳәа, ну, иаҳа сгәы ӷәӷәахеит. Ауаҩы ииҭаху ианидыруа, убри амҩа дызқәу идырны, до конца инеигароуп. Сара даара исԥышәқәаз рацәаӡаны исықәшәахьеит, аха зны санымҵӡакәа амҩа сан. Шәхықәкы анагӡара еснагь ишәылшома, иара шәусура, шәҟазара аганахьала акәымкәа, зынӡа аԥсҭазаараҿынгьы иааидкыланы иаҳҳәозар? Схы, сгәы иҭаскыз ҟасҵан, ҟасымҵар суӡом. Убас аҟазшьа сымоуп сара. Ауаҩы илымшо егьыҟаӡам ианиҭахха. Асцена ари даҽа планетоуп. Асцена удыруазароуп, бзиа убозароуп, даҽакалагьы иауӡом. Абарҭ шәажәақәа роуп. Иашоуп. Маиа, асцена аеҵәахә иаахтны иаҳҳәозар, еснагь илыҵашьыцуа ыҟоуп. Шәаргьы ишәымазар ҟаларын, ус еиԥш иҟаз ауаа ишәыҵашьыцуаз, аԥырхагақәа шәызҭоз? Аҟазараҿы есқьаангьы иҟоуп интригақәа. Атеатр аҿы иҟоуп ансамбльқәа, уи ианыҟам ыҟаӡам, аҟазараҿы уи иара иатәуп. Аха уи нас ажалобқәа рыҩуан, анонимный ашәҟәқәа рыҩуан, абри есқьаангьы асолоқәа зегь ла дзыкәашои, азаслугақәа зегь лара ишизлоуи, ари лара, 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 есқьаангьы уара са сашьҭаӡам, шәысҟәаҵ, сара дунеихаан аӡәы иҿы снеин абри заслугак сышәҭ, мамзар солок сышәҭ ҳәа, дунеихаангьы ани сзааӡоз спедагог убас иҳәон. Майя, ты никогда не рвись в соло. Тебя везде будет видно. Ииашаны иҟабҵозар, ихабалак акәашаҩ дырбоит, иҳәон. Вот. Сара дунеихаан акгьы сашьҭам, ами сышәҭ акәашара, даҽак сышәҭ, сара убас ҳиааӡеит убри ҳзааӡоз, соло сашьҭаӡамызт сара. Сыхгылалагьы исылшоз ҟасҵон. Шәара шәҟазара аус адыжәулон, убри акәын. Иаша басҳәап, ихьааганы даара ирацәаны убри сахьҵәыуахьеит. Сгәы сыхьуан, абри иабасзыҟарҵои, абри иабасзырҳәои, исыдырбалеи, исҟәамҵуа, зны санынысҳәа сгәы нԥҵәозгьы ыҟан. Аха нас уи ус иаԥуп аҟазараҿы иҟоуҵо. Аха акала иахьшәырхәуа, ма шәрацәажәо ус ҟалахьазма? Аӡәымзаргьы аӡәгьы иасҳәаӡомызт. Уи нас иҟаҟҿыҟ, абри ани изыбҳәама, ани иара аӡәы ииҳәама ҳәа аӡәгьы зынӡа сашьҭалон. Сара сус здыруан, сус ҟасҵон, аӡәгьы егьиасҳәаӡомызт, аӡәгьы амала гәаныла сҵәыуон, аҩны санааилак санҵәыуозгьы ыҟан. Абас изыҟои, абас ҳазыҟои ҳара ҳмилаҭ ҳәа. Убри даара исгәаԥхаӡомызт. Маиа, шәара шәҟазара, шәусуреи шәҭаацәаратә ԥсҭазаареи еидыжәбалон, ҩыџьа ахшара шәранын. Уи мариамызт, хымԥада, ани ухы, уԥсы, уаамҭа зегьы аҟазара ианадуҵо, арахь аҭаацәарагь баны, ахәыҷқәа усҟан раԥхьа, нас раԥхьатәи аамҭазы усҟак идумызт, ишәыцхраауадаз, излашәылшоз реидбалара? Зынӡа ихәыҷқәан, Макагьы дыхәҷын, егьи сыҷкәынгьы дыхәҷын, абас иныжьны ҩымз нырхыҵуаз, хымз нырхыҵуаз, абас иныжьны агастроль ахь сцон. Саҳәшьцәа, саҳәшьа дсыцхраауан цәгьала, сара саҳәшьа иара убри сыԥсҭазаараҿы, сҟазараҿы убри дсымамызҭгьы, исылымшаргьы ҟаларын, избанзар, ухәыҷқәагьы урыхьӡаны, егьигьы даара ицәгьоуп. Саҳәшьа Милиа даара цәгьалаҵәҟьа дсыцхрааит. Уи зегьы дҳануп, Хьыбла лоума, сара соума, зегьы ҳахәыҷқәа, зегьы лара илааӡеит, зегьы амҩа иқәылҵеит. Убри лыбзоуралоуп сара иахьа сҟазара назгӡеит ҳәа сгәы изабо, избанзар, сыхәыҷқәа ла илааӡеит. Ари Ростов агастроль џьара ҳаҟан, телефон сасын, воспаление аҵәыуара даҿуп, фымз лхыҵуан. Ахәыҷы шәыӡӷаб? Сыӡӷаб. Нас аулица саныланы саауеит, сҵәыуоит, сҵәыуоит, сқьыз-қьызуа, арахь ииасуаз зегьы ааҳәны са исыхәаԥшуа, девушка, что с вами, рҳәоит, сара аӡәыр збома, сааит. Нас санааи, Василий Михайлович, я говорю, аҩныҟа сымцар ԥсыхәа сымаӡам, я говорю, Мака дычмазаҩхеит. Бара нас бцоит, аха нас иҟаҳҵои, ҳԥсыхәа, я говорю, уа дублиорцәа иҟоу ирылшо ҟарҵап, я говорю, сымцар ҟалаӡом, мчыбжьы заҵәык сышәҭ. В общем, абилеҭ аамырхын, сара сааит сыхәҷы лахь. Ҳдиректор Самсон Кобахьиа иакәын усҟан. Абри дцар дааӡом иҳәан, дсышьҭаланы дааит. Дышәхылаԥшырц, шәигарц нас. Нас мчыбжьык ашьҭахь симаны дцеит, Макагьы хәҷык лгәабзиара санацклаԥш дагеит, нас деиҭарызныжьны еиҭа сцахт. Шәара иреиҳау аҳамҭақәа ԥшьба шәанаршьахьеит, ес 10 шықәса шәырҭон. Абри атәы хәыҷык иаҳзеиҭашәҳәар. 1975. Сҽаԥсазтәыз артистка ҳәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз. Ааи. Ана 10 шықәса рышьҭахь Аԥсны жәлар рартистка. Аԥсны жәлар рартистка. Борис Адлеиба. Ааи. Ҳара Аԥсны ҳаҟаӡамызт, агастроль ахь ҳаҟан. И телефонлагьы, газеҭлагьы аҷкәынцәа инаргеит, Маиа, абас, абас, вообще сгәы иҭам, схы иҭам, сара, нас аӡӷабцәа рганахьала народный артист, са сыда измоу уаҩ дыҟаӡам аӡӷабцәа рганахьала. Убри даара пату сықәиҵон, сыздыруам, нас иҟасҵоз игәаԥхозар акәхарын. даара пату сықәиҵон, убри сиҭеит 85-й год азы. Даҽа 10 шықәса рышьҭахь Адыгатәыла, нас уа сҩызцәа рацәоуп. Адыгеиа даара пату рықәсҵоит зегьы, ҳаибабоит, егьиуеит, атель аума, егьиума, анахь аума. Еиҭа 10 шықәса рнаҩс Ахьӡ-аԥша аорден. Уи Владислав Арӡынба ихаҭа иоуп изырҭақәоз, Рсиа шәыхьӡ анызҵаз. Рсиаҿы Вика Маани сареи ҳаниҵеит. Шәаниҵеит. 37 шықәса асценаҿ шәыҟан, анаҩс шәара шәхатә студиа аашәыртит, акәашара дшәырҵон. Уи сара схатә студиа акәӡам, схатә студиа сымаӡам, избанзар исымаӡам азал. Абри спорткомитет уа асекциақәа рацәаны иҟан, аԥсуа кәашара асекциа ахдыртәын, хәышықәса убра аус зуит, аӡӷабцәа рацәаӡаны исзаауан. Исылшоз сырҵон, акәашацәа ансамбльқәа рҟынтә исзаақәоз ыҟан, егьин убас. Нас абри аковид мыжда аныҟала иадыркит, уаҳа идмырҭәӡит, саргьы стәоуп. Маиа, ҳрылацәажәап аԥсуа кәашарақәа. Аԥсуа кәашарақәеи ҳатрадициеи ҳара ҳмилаҭтә культуреи узеиҟәымҭхо еидҳәалоуп. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаҳбоит, хәыҷык рҽеиҭаркит ҳаԥсуа кәашарақәа, абарҭ жәлар рыкәашарақәа, еилататахеит. Изыхҟьои абри, шәара шәгәанала? Сара ара акы анысҳәалак, шьоукы ингәаақәогьы ыҟоуп, аха ҳаилататаҵәҟьеит, аиашазы ҳа. Аԥсуа ҟазара, аԥсуа фольклор, сара сшәоит, иаҳцәыӡыр ҳәа сшәоит. Избанзар, иахьа акәашара даҽа кәашарак шьҭаҳхт. Ус имодазар акәхап, нас иахьа аамҭа ҽакуп, азарплатақәа маҷуп. Иаҳа ашоу гәыԥқәа рацәахеит, абри ашоу ахь ҳаиасуа ҳалагеит. Ааи, ашоу гәыԥқәагьы уигьы аҭахуп, аха ани узҿу уҟазара афольклор умырӡроуп. Ус сҳәоит сара, шәара абааԥсы, аԥарақәа шәырҟәыҵ, ҽакала шәкәашароуп сҳәоит, есқьаангьы санрықәымцәгьоугьы ыҟоуп, аха нас иргәаԥхаӡом ус анысҳәалакгьы, саргьы сырҟәаҵт шьҭа. Атеатрҿы ԥсышәала ихцәажәои, ансамбль ԥсышәала ашәа ахырҳәои, умилаҭ уҭахызар, убри еиқәырхатәуп. Убри инеиқәҳмырха, нас аԥхьара ҟамлар, ҳцәажәара ҟамлар, ҳашәаҳәара ҟамлар, нас ҳашԥаҟало? Ҳәара аҭахума, зыстиль ԥсаххаз акәашарақәа згәаԥхогьы рацәаҩуп, урҭгьы рхатә аудиториа рымоуп, аха ишаҳҳәаз еиԥш, абри жәлар рыкәашарақәа рылаӡҩар ҟалоит. Ишԥеиқәырхатәу абри, иҟаҵатәузеи, иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу? Дара аудиториа рымоуп, дара рыкәашарақәа, Нхыҵ Кавказаа рыкәашарақәа сара даара бзиа избоит, сара есқьаангьы скәашон сара, аха убра, уи укәашаны, агьи, уара утәы каужьыр ҟалома, уара утәоуп раԥхьа инагатәу. Ԥсыхәс иамоу рызегьы иҳамаз ажәытә кәашарақәа аацәырганы, ишьақәыргыланы, еиҭашьақәыргылатәуп. Ари ус рҳәоит, аҟазараҿы аиқәырбгара мариоуп, аха аиқәырхара цәгьоуп. Убри изыҳәан рызегь аацәырганы, ажәытә кәашарақәа иҟаз аацәырганы, зегь шьақәыргыланы, аус адулатәуп. Мамзар, нас уажәы сара бзиа избоит ртехника, аха уи фольклорӡам, уи шоу. Уи шоуп, хымԥада. Даара исгәаԥхоз аҷкәынцәа ыҟан, даара исгәаԥхоз аӡӷабцәа ыҟан. Ҳара рыцҳарас иҳамоу абри ахореографцәа маҷуп. Изҳәаша, Едик Бебиа иеиԥш иҟоу адунеихаан имиоу Аԥсны уи дҳамаӡам. Маиа, шәара раԥхьатәи шәыԥшәма иеицырдыруа акинорежиссиор Виачеслав Аблотиа иакәын, аха нас шәымҩақәа хазхеит, анаҩсаны аҩынтәраан аҭаацәара шәалалеит, шәыԥсҭазаара идышәкылеит акәашаҩ Руслан Чамагәуа, атрюкқәа назыгӡоз, ахкы назыгӡоз. Даара дкәашаҩ ӷәӷәан, даара дкәашаҩ бзиан. Иарбан кәашаразаалакгьы, аӡӷаби аҷкәыни реицкәашароума, атрюкқәа, уи атрюкқәа иҟаиҵоз уажәыгь аӡәгьы изыҟаҵаӡом. Акәашара данаҟәыҵгьы, нас, 20 шықәса рыла апенсиа ҳцоит ҳара, 20 шықәса рышьҭахь ишьапы амениск аман, егьин, нас атрюкқәа иҟаиҵоз зегьы, нас апенсиа дцеит. Ус иҳәон, уара, иҳәеит, дышԥсоз идыруаз шәахәаша. Уара, иҳәеит, Маиеи сареи шәхы ҳашәырхәо шәԥара ҳҭахӡам. Ҳаԥсы ахьынӡаҭоу шәхы ҳашәырхәо, иҳәон. Уара ус зуҳәо, уара џьарак урцома ҳәа алаф илсуан. Даара дкәашаҩ бзиан. Иҟазара бзиа ибон. Даара аҟазара бзиа ибон, егьеиликаауан аԥсуа ҟазара. Аҭаҳцәа рҿгьы сара насыԥ змаз ԥҳәысуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Сыхәыҷқәа сара, сгәы ишаҭахыз анцәа ишиҳәара сыҟоуп. Шәинтервиуқәа руак аҿы ишәҳәахьеит, сыԥшәма дысҿыԥсаауан ҳәа, абас иаахтны. Уи дысҿыԥсаарагьы зны-зынла алаф ҳалархәын, ақыҭаҿы ҳанеилгьы, ҳа, ҳари даахт, дыԥши, анҭ еиқәшәахт, алаф ҳалархәын, избанзар, даара иԥсҭазаара, иара ихы усҟак иҭахӡамызт сара сшиҭахыз. Акалашәақәа ҳаизыҟазаашьа ыҟан. Иҟаҳҵоз акы акәын, иаҳҳәоз акы акәын, ҳаицын. 30 шықәса иԥсҭазаара далҵгәышьеит ачымазара, наследственное заболевание ҳәа акаамеҭк изцәырҵын. 30 шықәса даара насыԥ змаз ԥҳәыс схысыԥхьаӡаратәы сыҟоуп. Анаҩсан иҟамзаара шәныԥшуазу? Ишԥасзымԥшхои? Ҽнак дансгәаламшәогьы ыҟаӡам, избанзар, убри еиԥш иҟоу аҩыза, аԥсҭазаара аҩызаратәы цәгьоуп. Иуқәшәо аԥсҭазаара аҩызара, угәы иақәшәо, иунаало, уи даара ицәгьоуп. Маиа, иҟалап, Руслан Чамагәуа, сиашамзар, сшәыриаш, асценаҿы инаигӡоз арольқәа, асценаҿ иааирԥшуаз ахаҿсахьа акәзар шәара шәхызхыз? Зны есқьынгьы ҳаицыкәашон иара, абри поединок ҳәа иҟаз ҳаицыкәашон, Вианор Ҭарба, уигьы дыԥсхьеит, Кандид иашьа. Еицыкәашон, абри аҳәақәа рыла цәгьала ибзианы еисон. Убри аҳәақәа Қарҭ аконцерт ҳаман, убри Вианори иареи еисон, абри Сухишвили аиҳабы дхагахан дыхәнеит, где эти ребята, кто они такие ҳәа убас. Ибзианы еисон, ибзианы еикәашон, даара ҟазара ӷәӷәа злаз иакәын сара сыԥшәма Алик Чамагәагьы Вианоргьы. Убас еинааланы еицыкәашон. Нас шәара абри аҟазара шаҟа шәыԥсҭазаараҿы анырра ҟанаҵаз азгәаҭаны, зегь раԥхьаӡа убри иҟазара шәыхнахит ҳәа сгәы иаанагоит ус. Иҟазара ҳәашьа амоума, иҟазарагьы, иуаҩрагьы. Нас аҟазара аамышьҭахь шьоукы-шьоукы аҟазара бзианы ирымоуп, аха ауаҩра дмаҷугьы уигьы ҟалалон. Аха иара анахьгьы арахьгьы деиԥшны аԥсуа ҷкәын иакәын, аԥсуа ҷкәын, цәгьалаҵәҟьа дыҷкәына цқьан, аԥсуара бзиа ибон, аҟазара бзиа ибон. Убас ҳаԥсҭазаара анеилаҳҵа, 30 шықәса насыԥ ҳаманы ҳаицынхон. Ахаҵеи аԥҳәыси еицырзеиԥшу аус рнапы аналаку, аҭаацәара еиҳа еиднакылома? Еиҳа мҩак уанану, еиҳа уеиднакылоит, иашоуп. Шәара ԥшьҩык амаҭацәа шәымоуп, урҭ аҟазарахь рхы хома? Сара сывнучка абыржәы художественная гимнастика далоуп, Краснодар оума, Шәачоума, ԥшьба лоухьеит. Ахьтәы амедалқәа. Ахьтәы амедалқәа. Лара. Акәашарахьгьы дныҟәоит лара, данааилак ислырбоит, саргьы дсыриашоит зны-зынла, иҟалҵо анапқәа усгьы сара исырчычоуп анапқәа. Аҷкәынцәа аӡәы абаскетбол ахь дныҟәоит, аӡәы акарате ахь дныҟәоит, в общем, аспорт. Маиа, ааигәа шәиубилеи ыҟан, ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала, акырӡа шықәса арҿиаразы агәаҳәареи алшареи шәыгымхааит, Аԥсны шәагымзааит. Ҭабуп даараӡа. Ирҳәоит, аамҭа зегьы ириааиуеит ҳәа. Аха шәара уи аҳәамҭа сызшәыдкылаӡом. Иага ус акәзаргьы, ашықәсқәа цоит. Дарбан ԥҳәысзаалакгьы ииасуа лышықәсқәа хьаа лымгар ҟалом. Шәара? Ашықәс шықәсуп, нас аԥҳәыс дыжәыр бзиа илбаӡом. Зны-зынла ус сҳәоит, унан, абри асаркьа сынԥшылара саҟәыҵп, бзиԥшрахеит, анышә басҭааит ҳәа анысҳәогьы ыҟоуп. Сыԥсқьаангьы уԥшӡазар уҭахуп, аха ус аамҭа иауам. Шәыԥшӡоуп, уа шәиашаӡам. Уеиԥшны изыҟалом. Сара аԥшӡарагьы, анасыԥрагьы, сара сзгәырӷьо акоуп, иҭабуп зысҳәогьы акоуп. Сара сыжәлар, смилаҭ рҟазара абасҟаара шықәса бзиа ибаны аус ахьызуаз, сыжәлар бзиа сахьырбо са сзы насыԥуп. Сахьнеилак зегьы сырдыруеит, зегьы пату сықәырҵоит. Убри иҟасҵаз ахәыҷы аума ҟасҵазшәа пату ақәҵаны иахьсызныҟәо, пату сыжәлар сахьырҭаху, са сзы насыԥуп, сара уаҳагь сҭахӡам. Сыжәгәышьеит, аха иҟасҵари? Мап, мап, уи иашаӡам, даара шәыԥҳәыс ԥшӡоуп. Маиа, асценаҿ абри акәашара шәанаалгалак, ахәаԥшыҩцәа гыланы акырынтә рнапы анеинырҟьоз, убысҟан шәышԥаҟалаз? Цәаныррақәас ишәызцәырҵуаз Уи еиԥш иҟоу аԥсҭазаара, уи еиԥш иҟоу агәырӷьара, ауаҩы дгыланы инеинҟьо, ҳа ҳзаҳа ахла анапеинҟьара ԥсҭазаарам иакәашацәа ҳара ҳзаҳа, иангылалак зынӡак абри заграница ҳаныҟоу игыланы иҩнырҟьон. Ршьапала абас, абас, ршьапқәа рыла, рнапқәа рыла акаамеҭ ҟарҵон. Дида, уи изаҳа уаҩы ужәынгәашәԥхьарами ҳа акәашацәа ҳзаҳа. Уаҟара уцлоит. Ааи. Мака лыԥҳа аӡӷаб. Даара ахшыҩ змоу ӡӷабны МГИМО далгеит, магистратура далгеит. Москва аус ахьшылуаз Дубаиҟа дыршьҭын, убра аус луан. Ус салҳәеит, бабулиа, бааи, Африка быҟамзи, аригьы бгәаԥхоит лҳәан, абилеҭ сзаалышьҭын, сцан, слыргәлааит лызхара. Ассир, хазыноуп. Абызшәақәа рацәаны илдыруеит, убас даара ӡӷаб думаны дсымоуп, внучка иаҳа. Шәгәы ҭыргоит шәмаҭацәа. Ааи, иашоуп. Сара насыԥ змоу ԥҳәысуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, смоҭацәа сара иахьабалак, сҟазара иҟасҵази Аԥсни. Нас абри сҩыза заа дысцәцагәышьеит, аха нас шьҭа ус дыҟанаҵ насыԥ шәыман. Ааи, иашоуп. Шәывагыланаҵ. Убас қәашьны иҳадын, иҳақәылт, сыздыруам. Абри абра сахьыҟоу, убри схы иархәаны исҳәар сҭахуп Аԥсны иқәынхоз зегьы, дыԥҳәысума, дхаҵоума, дыхәҷума, ишәыдысныҳәалоит аныҳәа иааиуа. Шәгәырӷьаҵәа шәаԥылаат, аԥсҭазаара абзиара ҟалаат, Аԥсны ҿиаат, ихаахаат, иԥшӡахаат. Шәаргьы ишәыдысныҳәалоит. Аԥсны жәлар рартистка, Адыгатәыла зҽаԥсазтәыз артистка Маиа Герзмааԥҳа даҭан адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Маиа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ҳаҭыр зқәу ҳасас, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳарҿиаратә гәыԥ зегьы ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Иманшәалахааит уи шәара шәзы, Аԥсны жәлар зегьы рзы. Насыԥ шәыгымхааит. Аԥсуаа хыԥхьаӡарала ҳмаҷзаргьы, гәаҭала ҳаӷәӷәан. Еснагь ауадаҩрақәа ҳариааиуан. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.